Sebelumnya Kak, aku pernah upload video tentang sound ya guys. Nah, di sini aku bakal ngasih tahu sound efeknya guys. Oke guys, sesuai dengan judul videoku, di sini aku bakal ngasih tahu ke kalian backsound apa aja sih yang tidak terkena klaim hak cipta atau no copyright ya guys. Sebelumnya Kak, aku pernah upload video tentang sound ya guys. Nah, di sini aku bakal ngasih tahu sound efeknya guys. Nah, seperti apa sih sound efek yang tidak terkena klaim hak cipta? Langsung aja kita ke sound efeknya. Let's go. Wow! Oh no! Oh no! Oh, no, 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 no. LOL. Oke, sampai di situ dulu ya videonya. Buat kalian kalau suka sama video aku, jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Dadah, assalamualaikum.